Target ti munisipyo ti Tuba Benguet nga i-renew ti nasurukdwa a ribo a negosyo. Malalukoy dagiti agtagikwa iti negosyo ken awanan pa iti business permit nga agrenew ken agaplikardan. Sigun iti Municipal Licensing Office, nalaklakan ken naparpartaken ti transaksyon gapu iti inlukatda a business one-stop shop. Gapu ta amin dagiti maseknan nga opisina para iti panakipaay ti business permit ket addaan iti one-stop shop. Para matkadagiti agaplikar iti business permit, kasapunan lang ti DTI registration, SEC registration, Fire Safety Inspection Certificate, ken Health Certification and Sanitary Permit. Sa lahat po ng mga may businesses dito po sa Tuba, ongoing na po yung business one-stop shop natin. Hanggang 1 to 20 po, wala po tayong penalty. Pero per municipal ordinance po natin, January 21 po, may penalties na po. Pero yung business one-stop shop po natin, nandito pa rin po tayo. Hanggang January 31 po.